Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, seh bas paksa enda, ngasup denga kita pajek cinder guna memeriahken lakon perjabun bebere kami Irpandi Sitepu. Sinihamati kami kam kerina kalimbubu kami si la ipilihi kami. I jenda aku ngerana lebe man bandu turang kami ras silih kami. I ja ndai enggo ibegi kami i bas kam ngataken kata pengalo-ngalo. Lanai bo kueteh ngatakenca kuga pe man bandu silih kami nindu, sebab bebere kami si Irpandi sedekah enda tading ras kami. Memang tuhu, 11 tahun kami tading ras ia. Lanai bo kuakap bagi bebere, tapi enggo bali ras anakku sendiri. Tapi i bas si enda, adi keleng e labo ersimulih. Jadi, keleng e labo mengharapken balasen. Jadi man bandu silih kami, i bas kai si ukurkenndu sedekah enda, labo nari perlu iukur-ukurindu i bas wari si reh. Sebab kami mama Irpan silihndu dengan hati yang tulus mbereken pasu-pasu, mbereken pedah-pedah ban bebere kami. Jadi, kai si dat Irpandi sedekah enda labo perban beluh kami, labo perban kekuatan kami, tapi enda kerina perbahanken Irpandi nggit janah ersura-sura untuk mengubah kehidupannya di masa depan. Jadi, man bandu tengah ras kaka, i bas wari si sendah, bebere kami Irpandi enggo njabuken bana. Jadi, enggo sah kam cawir metua bagi kata anak beru kami ndai. I bas si e ni kami, ermeriah ukurlah kam, sebab nina kalak kubegi ngeda, janah kugejapken pe bage ka kin. Hati yang gembira adalah obat. Jadi, hati yang gembira itu tidak bisa orang lain yang membuat kam gembira, kam sendiri. Kam membangunsa i bas pusuhndu, maka banci hatindu gembira. Nah, jadi tengah, kaka, sehat-sehat kam duana, jadi penggurun kami, gelah reh gegehna kam numpak-numpak kami kalimbubundu. Jadi sitik kukataken ban bebere kami Irpandi, sedekah enda pe enggo melala kal pedah-pedah ibereken kami ras mama udandu. Tek kami maka e kerina banci ilakokenndu i bas jabundu kari. Tambah-tambah si e erbih enggo ibegindu kai nina pastor. Janganlah kekurangan-kekurangan itu dari pasanganmu membuat kamu kurang bahagia. Jadi ertina pasti enggo tehndu duana kam ras anak kami. Kai si maksudken pastor? Jadi adi lit kari permasalahan-permasalahan i bas jabundu, inget kai nina pastor ndai erbih. Jadi, Jalanilah keluarga si mbaru enda, ya, dengan proses-proses yang kam lalui, baik suka maupun duka, itu semua kehendak Tuhan. Seh asa gundari pe ras pagi, adi lit unek-unekndu, kami mamandu, mamindu siap untuk mendengarkan. Mudah-mudahan siap kami mendengarkan, banci ka lit solusina. Mungkin bagem kata i bas aku nari, sekali nari ma tengah kataken, selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Kataku enda kata tambahen, melala kami mamandu, melala jenda mamindu. Bujur ras mejuah-juah. Bujur bas kesempaten enda, jenda tambahi kami ka mamindu, Irpan. Beru Sitepu aku, tapi mamindu. Jadi, i bas si enda, ndai enggo nggedang mama tengah ngerana, kam ada kemauan, begelah bagi maksud mama tengahndu ndai. Ada kemauan untuk menuju kehidupan yang lebih baik ke depan gitu. Jadi ya, kami cukup bersyukur gitu, mami-mamindu, karena dengan kam tinggal di rumah mama tengah sama mami tengah, kam punya kemauan tinggi untuk membuat kehidupanndu lebih baik begitu. Jadi memang kata mama tengahndu tadi bukan karena kami, tapi karena kam punya kemauan. Tapi paling tidak ada itu sedikit pengaruh dari mamindu, mamandu. E makana kam situhuna pasu-pasu kami kal mamindu ras mamandu, enggo kam galang, enggo ka kam dung sekolah, enggo ka kam erdahin. E Sitepu Jawak e, mamindu Ginting Jawak mergana e, si meteh bagelah. Ma bage, memang ada turangku sama kakak, udah pasti mereka juga. Cuman perban kam selama enda i bas didiken mama tengahndu, itulah udah pasti, pasti. Jadi nggak mungkin di kemudian hari terlupakan olehndu. Begitulah maksudku, bahwasannya kam adalah bere-bere yang paling disayang oleh Ginting Jawak ini. Bere-bere yang paling disayangi, paling kelengi. Jadi ingat kami itu ya, anakku. Bagaimanapun kam nanti tingginya, tetap kami ingat kam bere-bere Ginting Jawak. Sebab itu semua ada karena beru Ginting Jawak itu. Tahu kam itu ya? Karena Ginting Jawak ini, kam tahu, keleng kal atena turangna. Maun-maun cemburu pe kami Nyonya Ginting Jawak enda. Jange turangndu seringetna. Kap tandu, tapi ya itulah kehidupan. Mungkin begitu pula mereka ya kan, tapi tak pernah lupa dia sama kami, itu udah pasti. Cuman, ya, keleng bage ia. Jadi man bandu kakak ras turangku, nderbih bere-bere kami enggo ngaluken pasu-pasu i bas pastor nari, sendah ka enggo kerja adatna. Sah kam sendah beru Jawak enggo cawir metua ras turangku. Satu cita-cita yang sangat didamba-dambakan oleh semua orang tua kalak Karo ntah pe kalak kita kalak Toba. Sebab nggak gampang loh mencapai kehidupan cawir metua itu, kakak. Nggak gampang. Jadi kam sekarang sudah dapat. Jadi jangan kam sepelekan gitu loh. Itu satu lagi titel kam, bukan guru, bukan mantan guru aja. Kam sekarang udah dapat titel cawir metua. Lanai man ukuren kai pe, senang naring, ku joh ku jenda. Lanai dorak magin-magin. Ja akapndu senang i je kam, uga akapndu tengteng bage ban. Em indahna cawir metua e, seperti yang kubayangkan. Gitu dia, Kak. Kalau aku membayangkannya, cawir metua itu seperti itulah. Lanai let susah, Lanai let sakit, lanai let man ukuren kaka indahna naring. Maka ingetndu ras turangku, apalagi tadi kudengar turangku baru pulang opname. Sedih aku loh. Soalnya sudah mau pesta, sudah mau dapat titel cawir metua, sakit lagi turangku. Jadi ini ke depannya nggak ada lagi sakit-sakit. Langsung ingat kata Eda Jalan Badur, lanai let sakit adi enggo cawir metua. Ini satu kebanggaan, satu titel yang susah mendapatkannya. E makana ku lebe pe bage kaka. Ola nari kam nggit susah. Enak kali dia, saya sudah dapat titel cawir metua. Itu terus patokan kam. Jangan mau mundur. Itu terus kam pegang. Apalagi kam dapat pe permainndu anak kami, beru Ginting kang, beru Parna, beru Ginting, beru Ginting Jawa akap kami. Jadi enggo indahna nari nge, enggo datndu permenndu beru Tarigan, enggo datndu permenndu beru Ginting. Puji Tuhan piga kali nari nge kakak Mamak Nomi. Indah nari kal nge kakak. E makana ola nari magin ya. Ola sakit. Reh kincangna kam merdalin e, gelah banci kam ku joh ku jenda ndahi anak, ndahi kempu. Ma enggo beru Jawa, janganlah bersedih beru Jawa. Udah kubilang indah ini. Indah nande Ginting, indah. Ya, senyum kam. Ma bage, aku adi senyum beru Jawa e, tambah-tambah atiku ngerana. Mantap kuakap. Jadi man bandu, permen kami Irpan sama anak kami beru Simbolon. Selamat nakku menempuh hidup baru. Maju terus ke depannya. Bahagia kam berdua. Dapat anak laki-laki, anak perempuan. Sukses di pekerjaan, juga sukses di usaha. Paling tidak kalau sukses semua, kam ingat kami kan, Pan? Jangan lupa mama, mami, nini, bulang. Ya, anakku ya. Cuman itu pun yang kami harapkan, Pan. Jangan lupa aja. Jadi ya itulah ya. Berbahagialah kam kerina Sitepu mergana, soalnya aku bangga sama marga Sitepu itu. Sehat. Sehat-sehat kerina Sitepu mergana ras temanna si dalinen. Sehat kerina beru Jawa ras turangku kami. Beru Jawa si mehuli, si merandal, si mejile, si ngena ate kami. Sehat kam kerina ras turangku kami. Sehat kerina terus ku bere-bere kami. Ertoto kam kerina, gelah kerina beru Jawa si let rumah kami sada persada, si enggo galang, jumpa atena ngena. Ku bere-bere kami pe bage ka, seh sekolahna, jumpa ka atena ngena, malem ka atendu ibanna. E me sura-sura kami. Sebab adi labo malem atena ban bandu, ugalah atena banna malem ban kami. Bingunglah kari mama sama mami. Ini kok bere-bere sayang sama kami, nggak sayang sama beru Jawa, pikirnya. Kan nggak mungkin. Oleh sebab itulah, yang mungkin-mungkin aja kita buat. Jadi, kami pe mamindu Irpan, la nggedang ngerana anakku. Tapi toto kami lalap man bandu, Sitepu mergana. Enda me toto kami, tek kami Dibata kerina si masu-masu cakapta enda, aku pe Cibarem, bujur. Kataken mbue bujur man Dibata i ja bas wari nandangi ciger enda enggo kita pulung i bas kerja adat bebere kekelengen kami ras pe anak kami. Kam bebere kami Sitepu mergana, selamat kam membentuk keluarga baru. Toto kami kerina mamandu, mamindu, notokensa gelah i bas kam membentuk keluarga baru tetap lit i bas pasu-pasu Dibata. Ndai enggo melala pedah-pedah enggo ialokenndu, enggo begindu. Jadilah rumah tangga yang berbahagia dan bersukacita. I bas kam mantekken jabu si mbaru, terbentuk dari perbedaan yang ada. Jangan dilihat perbedaan itu menjadi suatu halangan, tapi jadikanlah perbedaan itu menjadi suatu ikatan yang teguh. Em pesan kami, mamandu ras mamindu, bage ka pe turang kami ras pe silih kami, selamat kam pejabuken bebere kami, Irfan ras pe anak kami Boru Simbolon. Toto kami man kam silih ras pe turang kami, sehat-sehat kam. Ndai enggo begi kami, kam enggo cawir metua. Ma bage ya? Jadi, enda sada anugerah si dibereken Dibata man bandu kam silih pe ras turang kami, jenda nari ku seterusna tetap pasu-pasu Dibata ngarak-ngarak i bas kegeluhenndu, sehat-sehat kam, janah danci man penggurun bas tengah-tengah jabu, bebere kami si njabuken bana. Enda me kata i bas kami nari, enda kata tambahen. Ya, apa? Pertama-tama tetap kita mengucap syukur, bas wari meriah ukur enda. Tetap denga kita ipantau Tuhan aras iberena berkat, sada nari iberena gegeh untuk melaksanaken pesta si meriah enda. I jenda kutuju lebe man bere-bere kami. Selamat kam bere-bere mamina menempuh hidup baru. Mungkin kam rebih enggo iberkati Tuhan. Makana tetaplah Tuhan si jadi sukut bas tengah-tengah jabundu. Jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Ola rubat-rubat, adi rubat sitik, ena biasa. Untuk memperomantis rumah tangga, arasken memperdewasaken kehidupen bas rumah tangga. Man kakak pe, arasken turangku, sehat-sehat kam, Kak. Pejabuken bere-bere kami, jenda nari ku pudi, tetap kam megegeh gelahna kam tetap menjadi penungkunen anak-anakndu, bage pe kami edandu. Sehat-sehat kam, jenda nari ku pudi tetap Tuhan si ngkawalisa keluargandu kerina. Bujur. Ai, bas kesempatan enda bujur ninta man Dibata, i ja pulung denga kita alu meriah ukur. Jenda man bandu bebere kami si njabuken bana, selamat kam menempuh hidup baru. Janah man bandu silih kami ras turang kami, sehat-sehat kam i bas pejabuken bebere kami. Jadi aku pe cibaremca ngerana nterem kami jenda, enda si nambahisa. Bujur sikataken man Dibata, i bas wari enda iberekenNa denga kesempaten man banta guna ndalanken adat bebere kami ras anak kami. Man bebere kami ras anak kami, selamat kam menempuh hidup baru. Ya, toto si mehuli kerina man bandu ibereken mamandu. Man abang kami ras turang kami, ya, sehat-sehat kam jenda nari ku lebena. Bujur. Terima kasih. Terima kasih kami ucapkan bahwasanya pada hari ini kita bisa berkumpul menghadiri pesta anak kami ini. Yang tadinya kami kayaknya nggak bisa hadir karena sakit semua, sakit asam urat, podo kambuh. Tapi puji Tuhan, karena berkat Tuhan kami bisa hadir mulai dari semalam pemberkatan di gereja. Itu karena berkat Tuhan. Kami mewakili yang dari Pekanbaru, dari Blitar, dari Jawa, karena semua berhalangan ya, maklumlah orang sibuk. Jadi kami, bagaimana manggilnya aku? Iya, manggil aku. Kami mami dari Pekanbaru dan mama hanya mengucapkan, karena kami nggak bisa berkata-kata yang lebih panjang, mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia. Semoga rukun-rukunlah kalian menjadi orang yang beriman untuk kedepannya, semoga tetap apalah, pokoknya maju ke depan yang lebih baik, tetap rukun dan setia seperti yang difirmankan itu, apa yang telah difirmankan Tuhan itu, yang telah dipersatukan Tuhan nggak boleh diceraikan manusia. Semoga bahagia ya, yang dari Pekanbaru kirim salam, semoga selamat dan berbahagia menempuh hidup yang baru. Itu aja dari Mami, kami ucapkan terima kasih. Tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab i bas pengkeleng atena maka banci denga i bas wisma enda dem alu kejuah-juahen. Pertama-tama lebe kataken kami selamat man bandu, bebere kami ras anak kami, panjang perjabunndu, jumpa bulan ras matawari kam, sehat, janah tetap andalken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenndu, gelah ngasup kam ndalani kegeluhen enda bagi si ngena ate Tuhan. Jadi ertoto pe kami man kakak kami, bage pe turangku kami, gelah jenda nari ku lebe tambah-tambah kesehatenndu, tambah-tambah kemalemen atendu, gelah banci pe kam cawir metua man penggurun kerina bebere kami. Kami pe labo beluh nggedang ngerana, bujur. Kami mewakili bujur sikataken man Dibata, iberekenNa man banta cuaca si mehuli, maka banci kita ngelakoken lakon enda alu la lit kekurangen, lancar. Ya, man bandu, pernah kakak kami, selamat man bandu, Kak. Enggo cawir metua, sehat-sehat kam. Seharusna kam yang paling berbahagia di sini. Ya, kiranya ke depannya kebahagiaan ini membawa kam lebih sehat, lebih semangat mendalani kegeluhenndu. Ya, man bandu bebere kami, selamat berbahagia. Tetaplah geluh jabundu erpalasken Kata Dibata, gelahna jabundu enda jadi panuten, teladan man sekelewetndu. Enda saja kata i bas kami. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, jenda mari kerina sakai kerina beru Purba ku jenda kita kerina. Sintabi man kam kalimbubu kami Purba mergana, ras kalimbubu kami apai pe la ipilihi kami. Jenda ngerana kami edandu, beru edana beru Ginting Jawak bebere Purba, enda kami kerina edandu beru Purba. Enggo meriah kal ukur kami, enggo kam cawir metua duana ras turangku. Sehat kam duana ras turangku, jenda nari terus ku lebena, bas kam enggo cawir metua enda beru Ginting Jawak bebere Purba. Jenda kam kerina perberun kami, sehat kerina, sada pe la magin-magin, ras kami pe edandu sehat kerina. Jenda Irpan ngerana kami mamindu nakku man bandu. Sabken maka bage ningku Irpan, kam arak-arakndu kal kami terus ku Perawangah nakku, terus ku Sepirok, bebere mamina. Malem kal ate kami nakku. Maka bage ningku nakku, bebere mamina. Kelawesen mama tuandu Perawang nakku. Duana kam ras Aditama. Ngangkat bangke mamandu nakku terus kal ku kuburenna. La lit kal bangkena alang abatna nakku. La ngasep mama tengahku e mami nindu man kami nakku. Bage ka pe terus ku pagina nakku, ngambur bunga ka kita. Ikutkenndu denga ka kami nakku. E kuperawanglah kita lebe mami nindu ka ras Aditama kam duana nakku Irpan mamina. Maka bage ningku nakku, e ari bebereku e, lanai kal ngasep mamakku ras bapakku, bage kal ate bebereku e, bage ateku nakku. Maka malem kal ate kami nakku, ikut-ikutndu denga kami mamindu, beru Purba ras Purba mergana e nakku. Maka nakku cawir kal perjabunndu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu nakku, bagem kata kami nakku, tambahi mamindu denga nakku. Enggo ya. Perpulungen si meriah ukur. Pertama-tama, mari kita bersyukur man Tuhan, enggo berena kesempatan man banta kumpul ndungi adat bebere kami. Pertama lebe, selamat ning kami man kakak ras turangku. Sekalenda enggo kita ndungi adat bebere kami, Kak. Sehat-sehat kam duana. Untuk bebere kami si Irfan juga, selamat ya, Pan. Mami senang kali lah, udah ketemu kam dengan jodoh yang mudah-mudahan ini yang terbaik. Jadi, sebenarnya mama ikut itu, Pan, cuma nggak sanggup berdiri. Ban megahna kal niakakna maka pala-palaina reh ku jenda, ya. Saking bangganya mama, ya dia berusaha. Padahal kam tahu sendiri kan, mama sebenarnya kurang fitnya dia. Tapi mama nggak sanggup dia berdiri, dia duduk aja ya, Van, ya. Jadi, itulah, untuk anak kami juga, kami, mama andulah kami, kami dari Laucih, ya, babai pagi ke rumah kami, Pan, bawa sama mama-mama yang di sana semua. Jadi, selamat jumpa anak dilaki ras diberu, murah rezeki, sehat-sehat kita kerina. Mami juga nggak panjang lebar bicara, bujur. Bujur man Tuhan Dibata, ja i bas wari enda enggo ipersadakenNa kita kerina guna pulung, guna petungkun dingen pehagaken kerna perjabun kempu kami Sitepu mergana ras beru Simbolon beru Ginting Jawak ning kami. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, apai pe la ipilihi kami, la kam imerga-mergaken kami, kuta-kutaken kami. Bage pe ras puang kalimbubu. Si kelengi kami, kam anak beru kami kerina, i bas paksa enda ras anak beru menteri kami. Jenda erbelas kami lebe man bandu kam kerina sukut Sitepu mergana, kam pe kerina sehat-sehat mejuah-juah, sada arihndu, tambah-tambah rejekindu. Terlebih man bandu kam kela kami, bebere kami ras anak kami beru Ginting Jawak. Ja enggo cukup latih akapndu guna pepulung kade-kadeta kerina. Maka i bas si tentuna, i bas piga-piga wari si enggo lewat, bagi si kurang kesehatenndu. Jadi harapen kami, maka i bas si enda, tetaplah kam ertoto erpengendes man Tuhan, gelah ibereken Dibata tetap gegeh kesehatan bandu, enda perangkaken kami. Janah harapen kami man bandu kam kela kami ras anak kami, enggo ndai melala erbelas, maka ola ndoh-ndoh sa pikirin. Kami pe mamandu, bage pe orang tuandu, si nipajek si ertenda ngataken man bandu, maka ula ndoh-ndohi sa ukurindu. Adi ukur picet e tetap nge enda lit. Terlebih-lebih, melala enggo kempu, anak pe enggo erjabu ningen ndai, enda la lepas enda kerna perbeben, sebab labo ka bage ertejeng anak ngenca ras ka kempu. Jadi bas si harapen kami balilah bandu, adi ndoh-ndoh sa kari ukurindu, la ngasep kam jujungsa persan. Adi la ngasep permersansa kanting. Adi la ngasep ngantingsa ulihi, artina ulih-ulihi, tetaplah kam erpengendes man Tuhan gelah berekenNa gegeh kengasepen man bandu jenari ku lebe wari enda. Gelah kam pe sehat terus. Jadi penggurun kempu kami enda, em harapen kami. Tambah sede man bandu kam kempu si erjabu i bas paksa sendah. Kempu nderbih enggo kam ngaloken pasu-pasun idur Dibata nari, i bas pastor nari. Jadi enda me cikepndu jenari ku pudi, gelah tetap ersada arihndu, sebab adi erjabu tentu lit nge enda tujunndu, lit tujun jabu, tujun nggeluh. Jadi nderbih enggo kam bereken, enggo datndu kena pasu-pasu, enggo melala kata Dibata si begikenndu, e me ikutkenndu, erlajar kam duana, guna nggargari gua kerna si mehuli, kerna temanndu e, bagelah bahanndu gelah seh pagi bagi sura-suran kita, sura-suran Dibata. I bas kegeluhenndu. Em harapen kami. Tambah-tambah sada e, ersada arehndu, sada ukurndu, tutusindu erdahin. Em harapen kami, bagi kami nimulangndu. Kami pe ertoto maka datken anak dilaki ras diberu kam, jenari ku pudi. Endam kami kata gendek, bas kami nimulangndu, jadi lebih kurangna, ola sangkut-sangkut ukurndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur ninta man Tuhan bas kesempaten meriah ukur enda. Banci kita pulung, gia kesehatan la mendukung, tapi em kenyataan silih. Aku pe denga mulih cek, tapi banci denga kita jumpa. Bas ndungi peradaten perjabun bebere kami, anakndu. Ningen kami selamat man bandu. Sendah enggo sangket man bandu sada gelar, gelar si terakhir. Enggo cawir metua ndai ras turang kami. Jadi ulanai gerasa gerusu carandu rukur. Kita pe sedekah enda rusur ngerana-ngerana kerna Irpan enda, enda kenyataan enggo terjadi. Meriah ukur, em sada mbangun kesehaten antara kam ras turang kami. Pesehat-sehat bandu, lanai mbue-mbue ukur. Lang, ya, lit kuan-kuan di enggo erjabu anak enggo me sikap ningen. Mungkin reh buena nge kari man tangkelen, tapi ya, babak sada lebe bas wari si sendah enggo sidatken alu meriah ukur. Jadi, man bandu bebere kami, anak kami, beru Simbolon. Bahasa Karo bisa kan? Tahu kan? Bahasa Karo. Mejuah-juah man bandu duana. Selamat datang ningen kami ku jabu Sitepu, anak kami, beru Simbolon. Jadi, tandaindu bapak, bapak tua, empat Irpan enda sembuyak, dua dilaki, dua diberu. Tambah si debanna lit nge i bas silih enda ma bage. Tapi kakakndu si kerah kaosndu ena, baju merah ena ka, itulah anak dari bapak tua ini. Jadi kam gelarna di bahasa Karo Simbangen. Ula Simbangen. Mage, ula kari Simbangen kam duana, ai meter kari bengkila ras bibi, stroke. Jadi selamat man bandu. Adi ajar lanai bo terajarken kami man bandu, sebab kam enggo lit pengalamenndu, enggo pasu-pasu kam. Cuma pesanku bagenda, mungkin bas perjabun labo lit, la lit masalah. Cuman lit masalah, ola buatndu pagi keputusen, tapi solusi. Pagi buatndu. Melala jelma enda enggo gagal perjabunna. La sicocoken jabu, mis buatna keputusen. Mama tuandu, bapak mengatakan bukan seperti itu. Masalah ada tetap, tapi cari solusi. Solusi enda pindo gegeh man Tuhan, pasti dat je dalan si mehuli guna rumah tanggandu. Enda me ningen kami bas gelar kalimbubu si pernemui, selamat kam erjabu, selamat man silih kami ras turang kami pejabuken bebere enda. Ai bebere enda pe ras anak kami, ya, layak pagi perjabunndu, jumpa anak dilaki, anak diberu kam pagi, tetap siajar-ajaren kam ersenina, ercimbangen, ula ercimbangen katakenndu, erseninalah. Adik kakak kami beru Simbolon ras beru Tarigan. Bage saja pagi atendu. Jadi lebih kurangna ku pudi wari enda kita ercakap-cakap. Waktu enda enggo kuakap sangat singkat, ujungi saja kata kami i bas kalimbubu perdemui kerna abdi. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. I ja i bas paksa enda iberena man banta kesempaten banci kita pulung i jambur enda alu i bas mejuah-juah. Emkapken judul perjumpanta i bas wari si sendah. Emkap erkiteken bebere kami i tengah-tengah jabu silih kami Rampah nari. Jadi tuhu meriah kal ukur kami, reh kam ku Bukit Sada, ipala-palaindu, adi kubegi ndai beritana, sedang pemulihan kam. Patut me i bas kerehanndu bagi si tersengget dalam ukurku. Kuga maka rempet silih enda? Susut dagingna i ateku. La kueteh kam sedekah enda sakit silih. I bas si enda, ia enggo me njabuken bana bebere kami. Adi aku ngataken, meriahlah ukurndu ras turang kami. Turang kami enda, agi pe beru Ginting enda, Ginting enda iakap kami beru Tarisaken Silangit nge enda. Jadi bas enda mindo kami man bandu, emkap kalimbubundu, Silangit mergana, Bukit Sada nari. Yah, adi banci silih, adi enggo bagi kam, enggo ersangap kam, mulai sendah, kam enggo igelar sayur metua. Enda me sada gelar adi bas kita si mehergana kal. Sayur metua. Jadi, adi banci kuataken barenda arenda ku pudi, lanai pala mbue-mbue ban ukurenkenndu. Enda kubegi ka beritana, kam enggo ndarat arah STM Negeri Medan, ku Gunung Meriah ka kam kuidah mbuka juma. Enda situhuna lanai ban kerjankenta e silih. Kurangindulah. Kuga erban senang ukurndu, bagelah banndu. Sabap kami, meriah kal ukur kami denga natap-natap kam anak beru kami, Sitepu mergana enda. Sebabna kai pe kari kedahin i tengah-tengah jabu kami Silangit mergana, kam nge enda si latih. Enda perlu denga iakapken kami man bandu silih ras pe turang kami, bage pe ras bebere kami kerina. Adi tuhu-tuhu adi natap aku, meriah kal ukurku natap kam kerina, emkap beru kami Sitepu mergana ras bebere kami jenda kerina. Jadi man bandu kam bebere kami si njabuken bana. Tutuslah atendu mbentuk sada rumah tangga yang baru. La pala nari erduan ukurndu, adi aku ngataken. Sebab adi aku ngataken, adi kunen bas surat undangan ada, kam dua ras anak kami enda mempunyai pendidikan. Jadi situhuna la perlu mbue-mbue bere pedah. Agia pe kam nguda denga. Tapi artina erkiteken baru denga kam manteki sada rumah tangga baru, tetap kami orang tua mbere pedah man bandu. I bas si enda, ya, adi banci min, rumah tanggandu, rumah tangga berbahagia sebagai contoh i keluarga-keluarga Sitepu mergana. Endam kata kami man bandu bebere kami si njabuken bana. Bujur itambahi senina kami. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken perkuah perkeleng atena, kita banci sempat pulung i jambur enda alu meriah ukur. Ndai nari enggo melala kal si erpedah, mulai da arah kalimbubu Singalo Ulu Mas nari, enggo melala kal. Jadi aku pe ndai rukur-rukur me enggo. Kita kerina si pulung bas jambur enda labo lit si sangapna asa kam ngenca sendah si sangapna. Man beru kami ras bage pe turangku, kam ngenca si sangapna sendah. Engkai? Kam ngenca sekalenda pejabuken anak si nguda, sehingga kam menjadi cawir metua. Bicara sukun pe si bas jambur enda, la lit ia pejabuken anak sendah. Kam ngenca. I bas si enda labo lit gegeh, labo lit kengasupen, selain Dibata enggo ngaturkenca kerina man beru kami, bage pe turangku lebe. Aku jadi kel ateku, sebab bagenda nakap. Setuhuna aku piga wari enda labo sehat. Saja ertoto kel aku man Tuhan. Bereken aku kesehatan, gegeh, kengasupen, Tuhan. I bas perjabun bere-bere kami e, aku harus hadir. E me ningku. Jadi, kubegi ka ndai beritana turangku pe baru denga ndarat rumah sakit nari. Bagenda, beru, edana. Usur kal kukataken man jelma, adi longor, longor, botu, mahal kal biayana. Adi sempat nge bas ukurndu, bage me man si anu ah bangku. Aku pe bage ka rukur, bage min man si anu ah man bangku. Adi bage kita kari rukur, ukur ise si pake? Jadi gundari, lanai bo man ukuren ukur kalak si la ngukurken ukurndu. Uga kapndu meriah, uga kam ngasup dalan ngenca, bage bang. Labo man ukuren kalak si la ngukurken ukurndu, lambungndu ngenca kuman. Kam ngengken suina, senndu ka ndarat. Em adi longor, kita baba suina, kita baba rugina. Jadi kami kalimbubundu, aku nakap, lanai man bahasen, adi da gedang kari aku ngerana enggo doh-doh kari ukurku. Saja malem kel ate kami kalimbubundu, kam enggo dung bas pejabuken anak si nguda. Sehat kam duana jenda nari ku lebe, erlajar, erlajar, erlajar ula ngukurken ukur kalak. Tapi erlajar kam ngukurken man bandu, uga kapndu sikap, uga kapndu payo, uga kapndu meriah dalankenca, elah pikirken. Kam enggo sikap, kai nari kin kapndu si man ukurenndu? Empat anakndu, empatna enggo erjabu, pendahinna sikap kerina. Jadi kai nari? Lanai lit si man tangkelenndu. Pesehat saja bandu enggo dung. Enda me ning kami. Bage pe man bere-bere kami, Irfan ras anak kami, beru Sinambela. Meriah kel ukur kami mamindu, nakku. Anak kami kel akap kami, beru Tarigan akap kami. Selamat bas perjabunndu. Jumpa kam anak dilaki, jumpa kam anak diberu. Berkati Tuhan perjabunndu seh pagi kakek nenek. Berkati Tuhan ka pendahinndu duana. Saja ngenca, nakku. Kami mamandu, mamindu, idahndu sendiri kai pe ning kami, nakap bagenda ngenca keadaan kami. Ula kam pagi bela baba anak kami e ku jabu kami. Babalah pagi ku Medan, ku Pales Telu. Ajari ia, ota sidahi jahna ndendu mamiku, nindulah pagi man impalndu e, nakku. Simpang Simalingkar Pales Telu, baba pagi anak kami e. Beru Tarigan e, beru Ginting e. Jadi adi sepak terjangndu ndai, Irfan, enggo melala kal ndai mamindu ras mamandu nuri-nuri bas perlagundu, nakku. Jadi ate kami. Saja enggo pe pagi kam erjabu, tetaplah kam pagi bagi si harapken mamandu ras mamindu ndai. Gelah pagi mama ras mamindu tetap ermalem ate, bere-bere kami Irfan enggo sikap jabuna. Kunci syarat jabun maka ula lit sikiteken ukur. Erlajar merendahkan diri. Erlajar merendahkan diri di hadapan Tuhan dan belajar saling mengoreksi diri, tidak ada egois. Adi enggo pagi bage bandu duana kam, saling, ya, pasti rumah tanggandu aman, aman saja. La lit meganjang rukur, la lit saling mementingken diri sendiri, tapi saling menghargai. Saja pesan kami man anak kami, Dina. Kai pe pagi atendu usahandu, nakku, sungkun impalndu Irfan, sebab je nge kari keputusen e. Terserah dek ninang pe kari enggo sah, tapi harus ia persekutindu bas jabundu. Ya, Dina, ya. Jadi apa-apa pun mau kam buat usaha, nakku, tanya Irfan. Gini kita buat, Bang, bagaimana kita buat usaha begini. Terserah ninang kari jawabna, tapi harus kam persekuti dia dulu. Ya, Dina, ya. Enda me ning kami arah mamindu, nakku. Sekali nari kataken kami, sehat man turangku ras bibina. Selamat kam menempuh hidup baru man bere-bere kami ras anak kami. Bujur. Bujur ninta man Dibata, erkiteken berekenna denga kesempaten man banta ku jambur enda erkiteken bere-bere kami ningku sekali ndungi peradaten. Jadi, ning kami turangku ras beru kami nande Nomi. Ya. Situhuna turangku, labo teh kami kam anak beru kami. Tapi erkiteken Siska erjabu man anak impalku Indra. Aku aturna i jenda adi arah ia si ngalo anak beru. Tapi waktu pesta Kalakah ndai, jumpa kami i jenda ras bengkila Kodam. E makana enggo teh kami bahwa kam kalimbubu kami. Jadi ning kami man bandu turangku ras kaka nande Nomi. Kam enggo cawir metua. Usur nge tersinget permen kami Sisil, maka lit denga turangku langa erjabu bek nina. Mama e la singetkenna ndigan ko erjabu nina rusur nina, sendah enggo seh. Enggo seh. E maka meriah ukurta, meriah ukurndu. Janah begi kami ndai turangku, maka kam dua wari denga mulih rumah sakit. Adi selama enda begi kami arah Siska, maka kakak ngusur bolak-balik ke rumah sakit. Jadi ning kami, maka jenda nari ku lebe, sehat-sehat kam. Enggo kam cawir metua. Empat anakndu enggo kerina perjabuken. Jadi, ning kami maka sehat-sehat kam, kami kalimbubundu, arah Tarigan mergana, maka kalimbubu erkiteken si metua kami, kami duana e cimbangku. Si metua kami rimpal ras mamandu Tarigan mergana, beru Kembaren. Me enggo tehndu e turangku. Jadi, bage ning kami masu-masu kami kerina kalimbubundu. Gelah sehat-sehat kam jenda nari ku lebe. Bage pe bere-bere kami pe sehat-sehat jumpa rejeki ia kerina. Jadi, enda me katangku man bandu kerina. Kam Sitepu mergana. Adi Siska, permenku ka. Jadi, mejuah-juah kita, tegun kai pe jenda labo ndobah, yang penting kekelengen. Jadi bage me kata kami man bere-bere kami pe si njabuken bana, maka tande-tandaindu kami, nakku. Kami tading Simpang Melati. Ndeher rumah kami reh ndai Sisil. Adi arah ia, aku bibina ka. Enda bengkilana, erkiteken anak impalku kal bapa Sisil. Jadi adi tutur e beda pe lo dalih nakku, tapi kekelengen e si perluna. Me enggo, e maka ertoto kami mamindu ras mamandu, maka jumpa anak dilaki, anak diberu kam, ertuah bayak kam nakku, kelengi pagi turangku ras nandendu. Me enggo. Pulungen si kelengi Tuhan. Bas pengarak-ngarakna banci denga kita pulung i jambur enda alu keadaan sehat-sehat. Terkhusus lebe man bere-bere kami, Bapak Abdi. Kunen kam kesehatenndu e kurang, tapi pasu-pasu kami kam, sehatlah kam jenda nari ku lebena guna ngadep-ngadep. kempu kami enda. Sangap kam njabuken kempu kami enda, kam enggo cawir metua. Sada kal ngenca pindon kami, Tarigan Gunung Kelawas, seri nge arah Tarigan Silangit. Ajar-ajarindu kempu enda, gelah tandaina kami bulangna kalimbubuna Gunung Kelawas. Ula kari bulang nina saja, la tehna uga gadihna turi-turinna. Sehat kam pejabuken kempu kami enda. Khusus ka lebe man bandu kempu kami sintua Abdi. Kam enda kuakap jadi ngajar-ngajari turang ras agindu enda. Ari teh nge kondisi bapakndu bagenda. Ula nari iarapkenndu kal ia, ari ngundang kari kami dehndu ari derek min. Uga perbahanen bapandu e ku kami Tarigan Girsang Gunung Kelawas. Ula min obah bandu arah Ginting Jawak Rampah. Sebab bapakndu e piga kali bas meriah ukur, la meriah ukur pe, ia tetap hadir i bas jabu kami. Enda pemindon kami. Sangap kam njabuken bana kempu kami duana, si dilaki ras si diberu, mereh manuk niasuh. Dat anak dilaki, anak diberu kam, sehat-sehat panjang umurndu, kelengi orang tuandu duana, maka kam dat kesangapen. Bujur. Tabi ningen mehamat perpulungen si meriah. Erbelas kami i bas tugun ulu emas, engkap singalo perkempun, nterem kami jenda kerinana. Kami labo gedang erbelas saja ngenca ningen kami, terlebih man kam bebere kami, Sitepu mergana ras beru Ginting Jawak, Ginting. Sangap kam pejabuken kempu kami, janah ningen kami, sehat kam jenda nari ku lebe, e ningen kami, sabap kam nge si numpak-numpak kami erdandanken anak beru kami Ginting. Jenari man kam, kempu kami, Irpan, ndai kerna mamindu, mamandu enggo erbelas nandangi kam. Tetaplah kam si bagi si gelgel kerna mamandu e. Kami pe tumpak-tumpakndu erdandanken mamandu. Terjeng-terjeng bage ngenca ningen kami erbelas terlebih, terlebih enggo dat pasu-pasu kam bas pastor nari. Ai kata tuhu, adi kami enda man maun kata tengteng ngenca dibelasken kami. Mbue nde si nterem ringrana, kata tengteng e, tapi kata tuhu, kai debi si ibereken pastor, eng si tuhuna kal. Bujur ras mejuah-juah, imputi kena dage. Bujur, perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si meriah ukur. Jenda kami erbelas sitik i bas kami kalimbubundu Purba mergana, man bandu lebe, bebere kami Bela bage pe ras bebere kami Maju, i ja i bas kam pejabuken kempu kami enda, sehat kam, ulanai kam magin, cawir kam metua, sebab kam pe enggo ka cawir metua, enggo dung kempu kami enda kerina erjabu. Jadi kam pe malem atendu i bas nggeluhken geluhndu i bas doni enda. Jadi man bandu kempu kami Irpan, bage pe kempu kami Dina, i ja i bas kam manteki perjabun si mbaru nakku, sehat kam. Ula kam magin. I ja rebih enggo ka kam ngaloken pasu-pasu i bas pastor nari, makana elah pagi gelem i tengah-tengah jabundu. Ning kami pe, banlah Tuhan palas i tengah-tengah jabundu, gelah dat pagi kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Jadi kami pe, nterem kami jenda pegancih kami ngerana. Bujur. Ala bujur sikataken man Dibata, bas wari si sendah, i ja enggo berekenNa kesempaten man banta e mekap wari si mehuli. Aku mewakili e mekapken kalimbubundu, puang kalimbubundu si Perawang nari, kami kerina Purba mergana jenda pulung puang kalimbubundu, ngerana man bandu, man turangku ras man tengah. I ja piga-piga bulan si enggo lewat, reh aku ku kuta, i ja kam bas keadaan sakit. Jadi piga-piga dekah kemudian reh bebere kami si Irpan ku jo, ban ertoto kita, enca totokenndu ndai mami enggo sehat mamakku ndai nina bebere kami si Irpan, meriah kel ukur kami tengah. Jadi bas bage bas wari si sendah pe i ja. Piga-piga bulan si enggo lewat ka reh bebere kami ku jo, erjabu ndai aku mami nina man bangku, mindo doa aku man bandu gelahna mulus kari perdalanen kerina nina, e maka tengah pale-pale kami reh ku jenda, gelahna kita la lit kesirangenta i ja pe idah kami. Penadingken bengkila ras bibi Ginting mergana, bas jabu kami Purba mergana, la enggo tehndu kami puang kalimbubundu. Purba mergana pas nge bagi mergana e. Latih kap Ginting mergana e ras beru Ginting e kerina anak beru menteri kami e. Latih kapna ngoratken kami Purba mergana. Erkite-kiteken mehamatna marenda Ginting mergana ras beru Purba erkalimbubu, maka idah kami pe kam rasa gundari, sempa arihndu ngarak-ngarak kami Purba mergana. Jadi bas wari si sendah ngerana ku sitik man bebere kami, si Irpan ras beru Simbolon, sangap kam bebere kami njabuken bana bas wari si sendah, enggo kam sah secara adat Karo pe enggo dung, minta maaf man bas kami mamindu, kami Perawang nari, la sempat kami rebih reh pasu-pasu, em erkiteken dauh la kitik ukurndu. Jadi kami ertoto kerina kalimbubundu, jumpa bulan, jumpa matawari. Janah kami ngata man bandu, selama enda pe kam ikut kal ngulih-ngulihi kami, arah kalimbubu Ginting mergana reh ndahi kam, Bapa. Lanai pe rumah mamandu, la kap kami penanda-nandan ban Ginting mergana e, aku salut aku ngenenca aku pe la ngasup bage erkalimbubu, janah iarak-arakndu ka kam selaku anak beru menteri. E makana reh ka kam pagi ndahi kami ngulih-ulihi kami mamindu, Bapa, janah ertoto kami man mamakta pe ras man bapak, sehat-sehat kerina untuk seterusna. Janah aku erkata man bandu, mungkin kari labo kami seh i rumah, i Rampah Tengah. La kami seh, ula kitik ukurndu lit kang kari piga-piga wari kari jumpa ka singgah ka kita i rumahndu. Mungkin kami mulih jambur enda nari kari. Bujur bas aku nari, Perawang nari, sehat-sehat kita kerina. Bujur sikataken lebe man Tuhan Dibata. Enggo ka seh waktuna, nandangi ciger wari enda kai pe malik abat-abatna. Kukataken lebe man turangku kami, ras bibi kami, sehat-sehat kal turangku jenda nari ku lebe. Kubegi beritana turangku kepeken mbaru ndarat rumah sakit nari. E maka jenda nari ku lebe, totoken kami, sehat-sehat kal turangku. Bage ka pe bebere kami si erjabu. Adi enggo erjabu nakku, ersada arih kena duana ya, Pak. Ula kena rubat, rubat gia muat si mehuli nakku. Gelah reh gedangna umur bapanta nandaita. E makana aku pe labo gedang ngerana, sebab nterem kal nge situhuna kami Karo Purba mergana enda, tapi uga iban kami kin pe ntah perbahan sakit nge turangku e maka bage ukur kami. Kusungkun pe temanku sedalanen, la seh man bangku ka nina, e makana, ya, ban sakit nge silihndu ah ningku. E makana bage bas aku nari ntah apai gia kami si nambahisa, cebere bas aku nari. Bujur kataken kami man senina kami Purba mergana, si enggo mereken waktu ras kesempaten man kami erbelas bas perpulungen si meriah ukur enda. Man bandu kam sukut Sitepu mergana anak beru menteri kami, turang kami bage pe ras silih Sitepu mergana. Selamat kam pejabuken bebere kami enda. Sehat mejuah-juah, mulai sendah kam enggo sah cawir metua. Dahinta sendah dua macam. Pejabuken ndungi perjabun bere-bere kami ras beru Simbolon, e maka nangkuhken kam enggo cawir metua. Mbera-mberas, Dibata si ngarak-ngarak, sehat mejuah-juah kam ndalani cawir metua e. Man bandu kam, turang kami ras silih kami, jenda kami tedis ngerana ras anakku si Rio enda, ia langa beluh ngerana. Man bandu Irfan, bage pe ras beru Simbolon. Kalau berbicara mengenai nasihat, kami tidak pantas lagi memberikan nasihat kepada kalian berdua. Karena kalian adalah guru, guru panutan. Jadi cuma mengingatkan aja. Kami hanya mengingatkan. Jangan lihat, jangan cari, jangan perhatikan kekurangan pasanganmu. Tapi koreksilah kekuranganmu. Bila kamu nanti mengoreksi kekurangan pasanganmu, maka akan timbullah rasa angkuh, rasa sombong. Nah, tapi kalau kamu koreksi kekuranganmu, maka kamu akan berpikir dua kali untuk meremehkan pasanganmu. Malah kamu akan berpikir, "Apa yang sudah harus kuperbuat untuk membahagiakan pasanganku?" Itu saja dia. Jadi kepada kalian berdua mempelai, selamat kalian menjalani pernikahan yang kudus ini. Jenari dat anak dilaki ras diberu kam pepagi. Gelahna ertuah bayak. Adina jumpa dilaki ras jumpa diberu, rampah nari seh ku jenda enggo melala kam jumpa. Jumpa kita kerina. Tapi dat dilaki ras anak diberu, ai langa denga, ertoto man Tuhan, gelahna iberiken Tuhan anak dilaki, anak diberu, mupus kam, ai maka teridah pepagi kai si enggo isehken kami, pasu-pasu kami, ibegiken Dibata, Dibata si masu-masu jabu si mbaru enda. Ya, ndai, ai mejile kal kerina beru Ginting e nina, adi aku mantap kal kerina Irfan e nina, adi aku mantapen kuakap kam. Sakna kam buatndu permen kami beru Tarigan. Tading ka kari aku, te kuakap permen kami na buatndu. Adi kena mantapen kuakap kam sang Irfan, adi aku. Si ndai ban ma lain ka cerita. Bagenda ningen kami, Tuhan si masu-masu jabu si mbaru, bage pe ras jabu si ndekah. Bujur ras mejuah-juah, bagenda kami erbelas, aloken corong enda, bapa kami Purba mergana. I ja ras paksa enda banci denga kita pulung bas ingan enda. Lit i bas mejuah-juah, dem keriahen ukur la kurang sada kai pe. I ja. Jadi bas paksa si enda, kami i bas gelar kalimbubu si ngalo perkempun, terlebih man bandu kam kaka ras tengah, i ja i bas wari si sendah enggo ipejabundu, emkapken silih kami, e si nguda. Jadi bas si enda maka ningen kami, kam enggo cawir metua. I bas kam cawir metua e, maka kami erpengarapen ersehatna kam. Ertina, kami enda pe lalap denga nge enda erpengarapen i arak-arakndu. Butuh denga kami tenagandu, baik saranndu, perhatianndu, butuh denga kami kerina. E maka bas si enda sehat-sehat kam, sekula serasi kam duana, ula si bangger-bangger, meriah ukurlah. Jadi, tambah-tambah si e man bandu bebere kami Ipan. I ja kam i bas enggo manteki perjabun si mbaru, adina menurut segi umur pe enggo pantas, enggo seharusna. Terlebih kam pe enggo seorang berpendidikan. Jadina adi kata ajar ningen labo enda nari beluh kami ngatakenca. Cuma ningen kami, toto kami man bandu, mupus anak dilaki, anak diberu kam. Sehat-sehat panjang perjabunndu, mbue rejekindu. Enda nari ngenca si banci peseh kami man bandu. Tambah-tambah si enda, kata kami enda, Dibata si masu-masusa kerina. Bujur. Ya, bujur sikataken man Dibata enggo banci kita pulung bas jambur enda. I jenda man bandu silih kami, Sitepu mergana, tenahndu enggo seh silih. Kam pe bas pejabuken bere-bere kami enda, jenari ku pudi ersehatna kam, bage pe turang kami beru Ginting. I jenda nterem kami pulung jenda Tarigan si Bero em puang kalimbubundu, ngatakenca, selamat kam pejabuken bas bere-bere kami enda. Bage pe man bere-bere kami, selamat kam lanai mbue ajar kukataken, ajarken pe kena duana sarjana. Jadi kami ngenca ngatakenca, mejuah-juah kam bas erjabu bere-bere kami enda, dat pupus pagi dilaki diberu, gelah metunggung pagi jenari kita ku pudi. Em bas kami nari so mbue ndewe nari si ngerana, em bas kami nari. Mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, bujur nin sikataken kami man Dibata, enggo pulung kita i jenda, alu kata mejuah-juah. Selamat ning kami man bebere kami, njabuken bana. Jumpa anak dilaki ras anak diberu. Selamat ka ning kami man silih kami ras turang kami. Enggo cawir kam metua, e maka jaga kesehaten. Mejuah-juah kita kerina. Aku pe la gedang ngerana, ciberem, bujur.